Trí dó héan náid bheo díghib seo bhíon go tuairt tuaide mí an díosbóideacht idir Hillary Clinton agus Donald Trump sa díosbóideacht a bhí arsúil réir ba hefigiúlas dócha Fox News ach ar nó an stáisiún chu telefíse go léir. Tuaide mí garmh agus ar nóta sé bhíonn sé deacaid tuaide mí chríne a thuairt ar díosbóideachtaí mar sin mar scaithtí tógann se rianta léhantaí sulla dagan pobl na Stát Aontaithe a dúide mí ón díosbóideacht agus tugtar le fios freisin nach é na rudaí a dúirt siad anan insinnaí daoine ach ar chuir siad iad féin i láthir. Agus ó híomh chuir i láthir, chaim mé rá tá deacrochtaí ag Donald Trump ó híomh chuir i láthir dé. Thagann sé trasna mar bhullaí, ní bhain sin ach thagann sé trasna mar bhleimire. Ní dtíochnaíonn sé a abertí, maslíonn sé daoine thagann sé trasna ar dhaoine níl chuma uachtarán léir. Agus bhuiachar ghó sinna ahrú sin an teachta láthir a bhí aige ó thús a híl. Ar a tíbhéilide is politeoir garinúil i Hillary Rodham Clinton. Agus dá réir sin tá na cleasannaí go léir fólamha aici chunasí féin a chur an láthir, cén cheistena ar chearta ghlacha leo, cén cheistena ar chearta hachaint, cén cheistena ar chearta diúltú. Agus ó sin a bháin diatá rá gur Dábhí versus Goliath a tágann seo. Níl an taithí ag Donald Trump díosbóideacht mar seo a dhéanamh. Tá sean taithí ag Hillary Clinton ó bheith na habhchóide i raibh go dtí seanad Mheiriceá a raibh go ara ringrothaí eachtracha agus inis ar nó ina thíorchóir den dar a thuair don uachtaránacht. Mar sin bhí cuma tá weim go is céal. Híl mé go raibh muclóidí ar an mábhart hena féin. Agus súrach bin ó pocal tá weim. Bhí cuma súrach ar Trump. Bhí cuma persanta ar na maslaí cuma beagán íon páistúil ar na maslaí. Agus mar sin má bhí sé ansaíoch, ba é ansaíocht an bholaí scaile seachas ansaíocht an foliteoir gharmúil. Bhí
Ga me leiscéilenis cai mé an folklóir oscailt. Focail deacair. Fámaíocht foilmhe. Ga me leiscéilenis béidir nach naibhróid seo. Foilmhe. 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 Ha. Foilmhe. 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 An úsáidtear an focail sin ba cheart an focail sin úsáid. Bhí misigh smaoin ar a bhfocail tawl agus taille. Foilmhe. Foilmhe. Bhí foilmhe ina chaint agus bheanna sé mí hocail. A tríomhheilide bhí cuma an gharamúil Hillary Clinton. Bhí siise in cosantóir an chéad díos bóideach deireanach, sa díos bóideach deireanach. Ach sa díos bóideach seo chaim mé rá chuaigh siise ar an ionsaí. Agus fiú má bheanna Donald Trump mar ionsaíthóir, bhaí Hillary Clinton an tionsaíthóir. Bhí mé bheanúir na maslaí go léir thug sí agus wasla siise é a dhá irid níos mó ná mar a wasla sisin í, ach ba waslaí téagara iad. Wasla sí é as cruach síneach a úsáid as an bhalla thógáil in Mexico é a chúise bheits cineachas Celebrity Apprentice an cheir $1 billion déag a fuair sé óna ahir stuff mar sin. Rífuist. Ní ra mór an nua ag Donald Trump. Lean sé den sean fort faoin Clinton Foundation na ríomhphoist agus Benghazi. Ach so sé sin ráite aige henne féin, agus sílim ón méid chaint a rinneúir go bhfuil díon ag Clinton henne féin ó na líomhaintí sin. Bhí cuma mór chúiseach ar Trump ach níl mé úsáid an nochail sin go dearfach in éachar. Ga me leiscéilenis tá mé ag lorg an nochail mór chúiseach le chinntiú. Is sé ach ba bhór chúis an fáiste é. Nuair a chuir Clinton ina lé go ruairt sé go raibh Emmys rigáilte deagar sé go raibh siad rigáilte. Níor cheart dó tachart ar bhéanna. Tríd is tríd caiim rá go raibh cuma úsa le híseal idir an chaint. Chunne Hillary Clinton an talmhór an tám ar fad ach bhí dan Donald Trump hí sa fortach, hí sa foiteach agus bhín mar a bhreama an díospóireach dar liomsa. Sé. An féidir a rá go raibh sí postúil. Tá mé ag géar an focail postúile úsáid ach sa chial dearfach. Agus níl mór an céile dearfach leis agus mar sin níl is agam an féidir leam an focail a úsáid ach fiú nuair a bhí sí postúil bheanna sí féin winíneach.
Bhí gach cuma ise ón héadlaí go dtín dreacha bhíar ar a haid go raibh sí ag deonú díospóireachta dhéanamh leis an bháiste seo seachas go raibh siad ar chomh chéim. Mar a lean an díospóireachta raibh dan cantalach crosta mídhéineach. Is anmh tháinig Hillary Clinton trasna ar Trump ach mar sé bhí Trump ag teach trasnaid an tám ar fad, tháinig sé rimpe bhéidir 5 nó 6 uaire ag rá bhréagach nó dúirt sí rudaí. Agus chuir sin cuma an díospóirí óig agus ní dóilim gur tháinig sin trasna go maith. An rud bheasa bhéidir a rinne sé na díospóireachta agus ní acu mór an daoine é agus níle sagam an bhainnis seo in an leisceal Tá ag lorug focail faoi le chomhis. Ní an is seo I ggóis daoine chomhis. Cuir me seo sin síos an seo. Tá ag géar an focail sin a úsáid, mar bhí mé a úsáid ar an nó níos túisce sa bhliain agus mé chaint faoi Freud. Go raibh siise ag chaint faoine phlean chánach sílim agus tháinig sé trasnaide ag rá chomhgrámas atá sí mar bhean. Ní léon chéile sin, bhí sé masloch, ní rá freagra beán, ní féidir rá ach go raibh cuma páistú leir. Ní dóilem chuir Hillary Clinton bhréagadóireacht I le Donald Trump go hoscailte ach níor stop sin éisin. Ní is agam an bhaca muisi díospóireacht uachtaránachta riamh inár chuir duine déanna díospóirithe bhréagadóireachta I le an iarthóra eile. Sin rud trom chúiseach agus níos measa ní léir néachar go me bhréaga an méid dúirt sí Hier den focail atá im néachar. Nach eisteach líomhainn. Sin a fearí an ní hagann na focail seo chomh tápaí agus ba cheart. Chuir sé chóiriúlacht I le Hillary Clinton. Rud ríise tá antram chúiseach sa díospóireacht deireanach dúirt se gur cheartaí a chaithfh brísún. An díospóireacht seo bhí sé rá go neamhálamh go raibh sí ciontach in cion. A rís antram chúiseach. Ach má sé níor léir domsa cibé gur chrá a harcasní I an éachar. Bhí cuma neamh chomhúiseach ise an tám ar fad. Agus an taon rud a rinne sí amháin go chéile ná gairí bheag nuair wasla sé go tréanaí. Ar a tí bheilite níl mé rá nach rá sé sé tarcaisnach bhí sí tarcaisnach agus dar liomsa bhí sé craite.
hí cuma craite uirinta fágú gan focail agus níos measa níor léirdom go raibh sé an é féin a chuir niúil cháil sé an teachtlaideocht ó am gí chéile agus tháinig sé trest mai sé ach nuair a labhair sé se labhair sí go glan agus suléir agus hapa sí an deis I náid focail a chathaibh isteach céad an focail atá weimineachar chathaibh mé lor go rís me leisciil trasníl ní hé trasníl ní hé sin an focail atá weim ní hé trasníl é chuir isteach well leisciil scéaghága foireach sin ceann nuadam foireach foireach Tá sé gúsáid sin meile mé Nis cha leis second cha mé blean nuair sin go cínte an ceann atá weim agus an is caiithim mé a lor gin ó Donal so ach tá mé duna seach an cleachta dhéanana an stórachail seo nach bhfuil mé omláin comfortach leis fear ach ní he foireach a dhéanamh faoi dhuine bhí siad ag foireach ina dhiaidh foireach trasníl caiim mé trasníl úsáid nach úfás a thorad é bhí focail deas agam agus tá sé cháilte I cibé sé chreasna sé éite tháinig sé rimpe chuir sé isteach éise agus dáin sí neachar a bhúiseach an támar fad. Bhí cuma mí hocair ó bhám go chéile thosa siad ag argóint trasnar I chéile ach mar sé níor tháinig tada as sort níor ó búite ó bhís dócha an rud bhó bhléirdom sa sílim ná go raibh sé sin neamh inniúil tuaire mí casta a chaitheamh léiche. Sé sin bhí caint faoi Mosul agus an Iarrac áite bhfuil sé in chugad faoi láthir. Agus ní raibh aige ach an sean fort rudí cínt faoi nár cheart rialtas na híráice ná rialtas Mheiriceá foláir bh thuairt roimh an bhuamálam. Ach dúirt sé é seo chu citeach sin nár tháinig sé trasna. Níl is agam ar labhair siise peachnaí sár sin níl is agam an bhuair mé an pointe ní sár a chuir sí na guthaí ise gur thuig sí an scéal
luair sí áit anam nach chuí luair sí einam nach chuí daoine hí cuma an cuma ide go raibh taithí ide na rudaí. Nuair chánig frustrachas Donald Trump thosa sé gúsáid na mini móra agus caiimiid adhail gur bhreathnaigh sé níos páistúlaí arís. Bhí mánóir maithe go Chris Wallace ó Fox News rud a choiríontas orm bhain sé sin an roimh as san álagar go minic ach fós féin bhuiacair an síomhéaltacht a chuineal sús feadh uair a chloig go léir. Céir bhíad mór fointína dí spóideachta seo? Well, an sé gan doubt an dí spóideachta is mó, go leis go an pointe is mó, atá fácaí intin na meán tar éis seo ná gur dúilta Donald Trump a rá go nglacach sé le tora an táchain. Dreagar Clinton agus an ceartaice go mar rud uafásach é an machchas amach a thuairt le fios gur a thuairt le tuiscint gur raibh an próiseas rigáilte. Mar mátá an próiseas rigáilte cén fág go séasá nechar. Má chaitheann tú amhras leis a bróiseas tá tú ag cothú dearcha ina bhfuil an ceart agat sa i gcónaí cuma cén tora a hagannas mar tá an córas é féin lofa. Labhraíodh faoi inimirceacht mídhleathach lean Trump a réile na chaint faoin bhála mór a thóicreach sé idir Meicsicó agus na Stáit Untaithe. An taon phleagra bhí ag ná gur bhótáil siise do fála freisin, is cosúil gur fála bhí gceist. Ach bhótáil sí ar a hon. Labhair siad go fíochmhar gá háirithe Clinton faoi dhinmhille. Dúirt Trump a bheag ná mhór dá meach sé na uachtarán go gaiideach sé bhreithúna isteach sa chuairteoachtarach. Agus tá cead sin aige ar nó gan leis go leis sa mé géirí cín tú nach bhfuil mé ag dul as má bheabhar. Sé chuideach Roe versus Wade ar neamhní sin cás clúteach a thug cead de bhrá ginmhíle áilis na Stáit Untaithe. Mar bheagra seo labhair Hillary Clinton go feisianta faoi chearta bhan agus cearta ginmhílte agus tháinig sí trasna go han go garmiúil. Tháinig sí trasna don na héisteoirí go raibh fiosachú a gnóhaice. Siúil Trump isteach in gcuiste, isteach in ngcuiste. Siúil sé isteach in ngcuiste nuair a thosa sé labhairt faoin na taithíse i gcomparáid lena haithí seisean. Chuir siise síos ar a méid bhí arsúla mar dhliadúir na 16 mar gníomhar cearta déanas na 8 mar cheanadóid
agus mar ar a gnóíachtracha. Idir an dálín sa sé níróidianta ag Donald Trump ach Celebrity Apprentice. Ba bhuiile Trump é sin agus ghorta sé níró fleagra ige I near bóide níró sé an rá ach go rá an taithíice ach gur bhé an taithí bhí chearta. Deire le Hillary Clinton Donald Trump a frámáil mar fáiste. Listal sin a hámontaí a nearna sé sin gearán faoi chórais rigailte. Agus an taim rud bhíle rá ag Donald Trump ná go rá chóras na nim rigailte. Ba chosú léile páiste ag clásán faoin dinéir nó de cint. Laura siad bert faoi olscoilíocht in Achaine. Faoi láthir níl olscoilíocht in America in Achaine. Ní mór don na tuismithirí do na bhíocha páistí a chur ar olscoil, agus ní mór don na páistí iad féin postanna a áile go siad ag staidir rud a thuaíonn an onscoilíocht dóibh agus nó a dheacríonn é ar a leid. Tháinig Hillary Clinton trasna go rá pleanaice. An taon rud a bhíle rá ag Trump ná go rá pleanaige ach ní rá sé sásta chuir sí ama agus sílim go ruch stratéis sin. Lawer siad faoi East Túrastal. Has siise go mór son ardú Ísfáie in America has sé sin go fíochmór inai ag rá go nádóch pá go nádúrtha dá níos leo faoi na stáitianta. Now, cahamid cuimhnú go rá Donald Trump ag labhairt den chuide smó lena bun vótóirí más féidirlumm sin rá a rísreacha méisteach sa bhoclár tá ag ar a feiceáil an bhfuil an réiteach go mar sin sé ghlacu méile sin ifir seacht. Bhain taca. Lena bhain taca. Sé Clint lena bhain taca. Bhí Trump ag labhairt lena bhain taca. Daoine a shreddin inai céile go bhí siad níos mó airgid má thugtar níos mó airgid don na sefir. Cháin siad a bleananaí eacnamaíochta faoi seach. Sé go mai cháin siad a bleananaí eacnamaíochta faoi seach. Trump ag rá go méadóch an fíoch náisiúnta go $200 billion
agus táharrán deirtar sin agus siise gra agus spiagach efleansa cúlúic na míochta rud atá ráite ag saneola freisin. Tá Donald Trump rééis a rá go minic gur fíorghruch warige é NAFTA sin cóan tú very ceáthúí hir chrádáil. Ach í bheith na míochta is léir go bhfuil NAFTA rééis anmhaithe sa dhéanamh na Stáit Unithe ach a bháin I measc bam taca Donald Trump sin aibrethóidí geallchreitneach faoin tú agus in áit ní mar Detroit. Níl na jobannaí targaíochta andóibh níos mó agus tá na jobannaí sin imithe go Mexico agus an Tín. Ach mar sé tá na Stáit Unithe tar éis leas a bhainteas. So sin iad na mórfointí agus man éon duile le rágam na maslaí. Mar I deireadh deide le Hillary Clinton níos mó bhuilí a landáil sílim ná Donald Trump. Agus rudí meascán idir rudí bheaga agus rudí móra a bheith thug sí le fis mar hampla gur thóg Donald Trump a bhuirginibh is déanaí le cruach ón Tín agus más cás leis postan na Americánacha cén fá go raibh sé gúsáid cruach ón Tín. sé. Chuir sé I gcuimhne dúin nóir íoch chuir sé gcuimhne dúin nóir íoc sesin cáin federálach le 20 bliain anuas chun sa bhí aibrithe féin ag íoc na cánach sin. Níor cheart a Donald Trump Vladimir Putin lua. Ní maith Americánaí Vladimir Putin. Ach sílim nach bhfuil Donald Trump omlan feasach chéirde ceapan an gnáth Americánach. Chuir Hillary Clinton I le Donald Trump go mo fupéad Vladimir Putin agus a rís buile trom a bheith sin a landáil go trom agus a ghortaí thug sí le fis má tar sé in aghaidh inimir go míth lethach cén fá go raibh sé gúsáid aibrithe míth lethecha. Nis líomhan é sin nach féidir a chruthú mar a hálíonn. Chuir sí in ár-gcuimhne go me fear seimhir é a riamh agus go bhfuair sé $4 billiún ó na aithir. Chuir sé gcuimhne dúin leis ciall go raibh sé sin Celebrity Apprentice a ad agus a bhí siise I gabhair mar araríon grothaíochtracha. Cháin sí é as cineachas sins na seachtóidí. Chuir sí a gcuimhne dúin an balla atá teastáil mhaith idir Mexico agus America. Agus an líomhan bhó a landáil sílim
na hansathe seo a rinne sé bhrá. Chur sé sin ina le go raibh sí tíobhthír den ske ólas seo. Níl sé soléir i nechar gur fíor sin ach cibé sílim go bhfuil go bhfuil an nochtú ólas seo tríis é ghortú go donna i measc bán Americá. Leiscéil is tá mé lorg focail eile. Focail lorg mé oscail saoil. Áfar iontais. Gama leiscéil. Díal súntais. Oscail saoil. So, mar a bhí mé rá, oscail saoil do bhrá a bheith an tre líomhaintí seo sílim. Idir an dálín, ní raibh Donald Trump bach na sean Wesley a bhfuil clúth lia orm faoi seo. Líomhaintí a bhfuil meirig agus clúth lia orm. Chur sé coirpeach ina le rud nach fíor go fóil. Dúirt sé go raibh sí grána, chur sé bhréagadóireachta ina le. Luair sé an Clinton Foundation inis. Caithfear admhail go bhfuil sinne tíobhthír den deatoch sin agus mar mhór sin tá is ag WikiLeaks go deatoch sé seo Hillary Clinton a ghortú go donna agus sin an fá gur gearú an ceangal Idirlín the Julian Assange atá an Ambassade Ecuador in Sasna faoi láthair. Dúirt sé arís gur cheartaí a chaithfí bríosún, luair sé na ríomhphoist agus bhí sé an chumspóid faoin na ríomhphoist. Ach idir an dálín chua an rion grothaíochtracha tríd a go is mó acab agus ní éiceann siad chúis dlí an. Deir siad go raibh sí sleam chúiseach ach ní deir siad go raibh sí coirpeach in éachar go má coirpeach. Coirpúil? Go raibh sí coirpúil in éachar. Agus eisteach go leor ní dóilem gur luair sé Benghazi in éachar. Ní is agam cén fá. Bhí an pártaí poblachtánach i gcéire go dtiochach cóchaiste Benghazi amach faoi seo ach níor tháinig tá amach. B'éidir go bhfuil cad a thugtar iontas ar a fór So sin an méidir tá agam de rá faoi láthair chuaime tríd na pointí go léir agus tá róhan ráite agam feicimuid. Chluise sibh mé a réidiú na Gaeltachta i gceann tamilín. So sinna méid airú mé asan is agus baimmuid a chaint arís ar bhfad. Slán.